On les suivrait du regard pendant des heures, ce petit papillon blanc ou cette foule que tout juste sortie de l'eau. Ce petit coin de nature spontanée est un refuge pour la biodiversité, en pleine ville. Il n'y a pas si longtemps, il n'y avait à cet endroit guère plus qu'une pelouse bien jardinée. En laissant évoluer la nature, regardez ici sur 1 ou 2 mètres carrés, on a directement une dizaine de plantes différentes, que ce soit ces belles salicaires ici. Et je vous invite à frictionner les feuilles et ça sent vraiment la menthe. Ici encore une autre plante. Et ce sont toutes des espèces sauvages ? Ce sont toutes des espèces sauvages indigènes, comme celle-ci, la brunelle. Voilà, si vous tondez la pelouse toutes les semaines, vous n'aurez pas cette fleur-ci, vous aurez tout au plus de pâquerettes. Et elles peuvent favoriser aussi la biodiversité. Ah tout à fait, c'est là-dessus que vont venir se nourrir et butiner les abeilles, les bourdons, les papillons. Pourtant, la biodiversité est en chute et la tendance se poursuit ces 5 dernières années selon les données de Natagora, réalisées pour le compte de Bruxelles Environnement. En cause, l'urbanisation, la pollution, le changement climatique, mais aussi la présence d'espèces exotiques envahissantes. Bernache du Canada, oies d'Égypte et perruches qui explosent leur démographie au détriment de nos espèces indigènes. Et donc il faut limiter le nourrissage, voire même arrêter de nourrir ces oiseaux. Mais aussi favoriser la nature sauvage, bannir les produits chimiques. La sensibilisation du public à cette question est essentielle. Il suffit de ne pas tondre sa pelouse pendant 2 saisons, un printemps-été. Il y aura directement des fleurs qui vont revenir, sur lesquelles viendront des insectes, des papillons, des libellules. Changer nos habitudes et notre regard sur la nature pourrait contribuer à inverser la tendance et ramener chez nous les coucous, merles ou moineaux aujourd'hui disparus.